Apa mobil merah apa bahasa Inggrisnya? Apa? Namanya siapa? Oh, Gopa dapat hadiah 500.000 rupiah. Bos liu cang, Bang. Nah, begitu 5.000 dogén. Ampun. Dapat hadiah 5.000, langsung dilipat gandakan menjadi 50. Macan ring sesaman tu janda apa? Ipar janda utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya. Oh. Pak Un. Hah? Cang lian. Inggih. Nyong, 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 nyong. Harus bisi kéné lah. Nyetop lalu lintas nih. Nggih. Om Swastiastu. Astungkara labda karya sami sesolahan Ida Betara. Mula wayah gumi Bang, gumi Gianyar. Calonarang kan dalam sebulan pang telu. Ini Baler, Gunung Jimbar. Gon di Gunung Jimbar paling nyeh liaké teka. Ujan makebek. Ada nepuk tiang liak semengan di depan Indomaret mémon, "Kéngkén dong." Saut ngebo manten. Astungkara, yén suba sangkaning titah Ida Betara sareng sami, apapun yang terjadi, itu semua atas kehendak alam, tetapi kita sebagai manusia hanya bisa mengikuti proses dan mohon petunjuk Ida, pang gumi duéné aman, kerta raharja sareng sami. Nak kéweh, idup di Bali jani nak kéweh. Kéweh napi? Iraga menjadi orang Bali, menjaga gumi Bali ni, tamu makacakan teka kondén karuan nyaga gumi Bali. Nah, kalau iraga nak berat idup ini. Ané mayadnya iraga semeton titiang sareng sami, krama sareng sami. Ané mayadnya lemah, peteng, purnama, tilem, kajeng, kliwon, anggara, kasih, makejang iraga mayadnya. Tamu teka macelep. Yén sing bang ka pura tidong beneh, ba bang ka pura nak sing nawang sulur, tetapi kita yang akan mendapatkan dampaknya. Ngiring, cén ané pingit, cén ané sakral, cén ané propan, jangan dicampur adukan. Yang sakral biarkan menjadi sakral, yang propan biarkan menjadi propan. Ané pingit pang tetep ada di Bali untuk menjaga taksu Bali yang kita miliki bersama. Yang nak lek mengigel niki, nak wikan-wikan niki. Watangané mara kéto. Ten jelema matah nika déwa nika. Liak sing bani pak déwa dadi watangan. Nah, kalian jangan macam-macam liak-liak yang baru belajar ngeliak, apalagi yang hanya baru belajar dangklang-dengkling, nyolek-nyolek kain belek. Ah, déwa to. Nyén bani jak déwa. Déwa mati minyak idup kan. To hébat di Bali, suba idup, mati anget, bén idup anget kan. Maka nak Bali, hanya di Bali hal itu terjadi. Kayu tegeh, potong, dadi kulkul. Serét, ba majujuk, bén urip, pang dadi kulkul, idup, dadi betara. Kayu idup potong, ukir, jang di pura, plaspas pasupati, urip, dadi barong. Maka lain-lain. Maka raga di Bali niki nak magama telu, satu agama animisme, dua agama dinamisme, tiga agama totemisme. Nak Bali percaya dengan roh memiliki kekuatan. Nak Bali percaya bahwa sesuatu memiliki kekuatan. Nak Bali percaya bahwa binatang memiliki kekuatan, maka di pura nika ono binatang di situ. Barong berubah binatang. Kekuatan agama totemisme. Kalau tiang kalau telepon, ajak di Déwa Dalang. Sengap, ingetang nika. Nggih, Ji. Ija dongos solah, Ji. Di pempatan di lampu merah. Ki sétra paling tenget. Angin. Tahu. Sétra. Tapi nak ngeliak berpikir. Kan yang peteng lapat-lapat nak kalau mungkin mara muruk ngeliak to. Uling kaja liwat srét di Bangli tiang ngigel mriki. Onyong apa kekerep mekamen dua entut. Takonin tiang, "Ija dong?" "Ah, muruk ngeliak." Adi buung, "Truk rame." Truk ngapa bias rame? Begitu lampu merah nyebrang, uling liak, uling kelod montor teka. Begitu lampu merah bin uling kelod, bin nangklang-nengkleng, truk uling angin teka. Sing ngidang-ngidang muruk ngeliak. Makanya liaké mulai punah di Bali. Mari kita belajar ngeliak bersama-sama. Tujuan apa? Banyak tenget bumi Bali, sing ada liak, sing ada tenget bumi Bali, sampah. Kalau pindah nak tua ngorin, dia ngawak-ngawak pesu. Peteng dadi pesu, galah peteng, galah nak apa, dan nak bisa ngeliak. Jam 9.30 kanti jam 2.30 nika galah pemutihan pengliakan, nyén muruk ngeliak jam monto paling yahut top markotop. Dop pesu sandikala. Ada satu raksasa Hiranyakasipu sing mati lemah, sing mati peteng, maan panugrahan oleh Ida Betara Siwa. Akhirnya apa? Mati sandikala betén cacapan. Makanya nak tua besen, dong ngoyong betén cacapan. Ada napi? Ya nulung genténgé sing kena nasé. Bukan yang tenget itu. Maka nak biasa dia nak Bali pidan, maka kena bangkit ya. Usah negak di warung payas. Memuspa, dia cicing dah. Negak di samping saya yang cicing ini dulu. Oyong, nengil cicing. Wih, takon yang mana? Adi polos cicingé, cicing di Bali nak polos, ané ngumpuh galak. Cicing di Bali polos. Tapi jani mau berubah, di Bali suba berubah. Yén pidan cicing ubuh anggon alarm pengingat, siap ubuh anggon alarm pengingat, kedis ubuh anggon alarm pengingat. Karena semua binatang yang ada di Bali adalah semua pertanda-pertanda yang harus diingat oleh manusia sebagai identitas nak Bali. Binatang to, cek-cek memunyi ke pertanda. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati, itu pidan, tapi da awagina dingehang munyin cek-cek dija. Yén kaja kangin, raos patut, yén kelod kaus, raos bokbok. Pang nyak patut, raosé kisidang, cek-cek kelod kaus, apa kaja kangin, wadin kresek. Patut, Bu, asal sing memunyi bangka. Munyin cek-cek to. Munyin tuké to ngetarang nak mamitra to. Akhirnya pidan celep di kamaré nak ada penginapan seret. Lot Balai Budaya to. 12 sik sana. Pidan sing tawang pidan. Telu sing komo. Nah, asal deh, ayan tuh simpang komo adanya. Asal itu ngajak cewek, nengok mulai duur toké kéné, nengok selep-selep, bengong nepuin raga, magelut jak duur sambil selep-selep. Langsung munyi, "Bedek-bedek. Bedek-bedek. Bangpo. Bimpo. Po." Oké. Pesu di kamar, pasti katak ajak dongkang di muka kamar. Jeng-jeng lagi soleh-soleh di muka kamar, katak ajak dongkang, kataké matakon. Pang kuda maan, basa dongkang ajak basa katak amun. Langsung nengok kéné. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Nah, ciri patuh yang munyi cicing. Cicing munyi kéto masih. Yén ada cara teka uli joh, ngongkong. Wih, wih, wih. Tamiu to. Asal cicing ngongkong sing ada nyén berarti ada di dunia malam. Nah, di peteng bahasanya. Wih, wih, wih. Tapi sing ada jelema, hati-hati to. Yén cicing ngongkong cepok kasil, to pasti keluargané teka. Minimal ané ngubuh. Wih, wih. Bos. Pasal cicing ngulun-ngulun, sandikala, wih, wih. Sandikala nak ngirim cetik bebai pepasangan besti. Asal peteng jam 9.30 kanti jam 2.30, to nak muruk liak. Wih, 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 wih. Muruk liak to, asal nak mati, lén munyi gini. Wih, wih. Gua menék ambulan ada itu. Kremasi gitu. Asal ada cicing ngomong, wih, wih, wih. Terus rempet rak. Kalau cicing to, onyo ngelatih apa pun iraga di Bali. Iraga di Bali gumi pariwisata. Nah, what are you talking about? Di Bali orang. You know, this is Pang is one of tourist object in Gianyar. You know, look at that. That is a banana lengkong. Oh, biu lengkong, banana lengkong. This is a banana. This is a deng. What? Deng. Deng? Bembe. Bambu. Deng, bamboo, and beside the bamboo is gedeng. Ah, gedeng, gedang. This is a Delem Gianyar. Delem Beng Gianyar. This is a beautiful temple in Gianyar. This is Pura Dalem. Dalem? Pura Dalem, Pura Daken. Not Daken. Adi hebat kéto ci bahasa. Harus bisa bahasa Inggris. Nyén ngelah layangan ngengsut. This is Cenik-cenik sing lah gaé ngawag main layangan ngengsut. Sing layangan ngengsut to bagian dari dekorasi. Oh. Né mara ya. Punyan biu rematik to. Ini punyan biu ini to. Punyan biu sing ada rematik. Bisi biu lalung to. This is a biu lalung. Biu lalung is the spirit of the yadnya. Biu lalung is the spirit of yadnya. Apa nih biu lalung to? What is the meaning of biu lalung? Apa artinya? Jantung. Jantung? Jantung to simbol jantung yadnya, makanya masang biu lalung pasti dija. Dija. Di kanan. Oh, simbol jantung yadnya. Jantung daripada yadnya. Kemudian dini kantung jantung? Nah, inilah jantung daripada jagat Gianyar ada di Pura Dalem Beng sebagai jantung kekuatan seni, taksu, dan segala sesuatunya ada di ini. Oh, very good. Dija malih pura macelep ka pura paling parkir ditu, liwat di Kuala Lumpur. Dija ada Kuala Lumpur di Malaysia. Nyanyat belik cang liwat. Sing ada Kuala Lumpur. Langsung ke Sumatera Barat. Iya, Sumatera Barat. Padang. Wah, keliling dunia. Iya, keliling-keliling, melingsir. Nak melingsir, go around. Adi luwung san lemik bungut ci ngomong. Ya, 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 ya. Ya, kenapa bahasa Inggris? Kenapa bahasa Inggris? Karena dengan bahasa Inggris kita bisa memperkenalkan dunia kita yang ada di Bali ke internasional. Nah, dot, dot, cang. Dot, cang belajar bahasa Inggris. Ya. Ini caranya. Starting from keluarga. Kita belajar dari keluarga saja. Mulai dari keluarga. Belajar bahasa Inggris dari keluarga. Oh, contohnya, papa. Gender gan. Gender. Tambah der. Modelnya papa. Father. Oh. Oh, sadar. Easy. Papa, father. Mama. Mother. Oh. Adik. Other. Kakak. Father. Jadi cara partai politik. Di halo-halo gitu sih mereka. Easy. Kakak, kader, keluarga. Calendar. Like this, this is the player of instrument. Instrumen Bali, instrumen in gamelan. Yeah, we call gamelan. Hah? The people who playing gamelan called gamelan. The people playing gamelan, gamelan. Yeah. The people playing juice is blender. Ungut ya lu san gamelan. Yeah. The people playing gong. Gonger. Oh, gonger? Yeah. The people playing gangsa. Gangsenger. The people playing kendang. Kendanger. The people playing kecek. Keceker. Keceker. And the people gamelan bangké belegenjer. Belegenjer. And people muter-muter melengser. Nah, not all use er. Sing kejang on er. Apa ben? Is. Modelnya? Like playing guitar, we call guitarist. Oh, the people playing guitar, guitarist. Yeah. Playing bass. Bassist. Saja. Halo kita. Easy. People playing keyboard. Keyboardist. Playing vokal. Vocalist. Playing sosial. Socialist. Playing sipil. Sipilis. Oh, penyakit tuh. Dong orang-orang sipilis itu penyakit paling ngeri. And the people come from other country, uling joh, uling di jajan ada gitu. Oh, modelnya from the Italy. Italian. Orang Italy we call Italian. Oh, with si an, an kan? Yeah. Oh, from the Brazil. Brazilian. From the Bali. Balian. But not all use an. Sing makejang. Ulu-ulu cicak. Sing, besekian liu nak Bali dadi balian, sing dadi balian dadi penyakit. Balian, bebai, ya, insadap. Sing makejang an. Sing nyongar. Is. Modelnya uli Cina. Chinese. Bisa aja no. Nah. Kepala nalu, cako sing ngerti yo. Oh, from the Japan. Japanese. From the beng. Bengis. From the beng. Bengis. Yang cang orang. Bisa aja no. Adinya beng bengis. Yuk, iya, cil lagi aja. Uli di jaket tebal. Jaket tipis. From the glogor, glogis. Ya, oh, nyawa, cing, ulu kantang lagu sen cang kalah, ulu-ulu, cing, cang terus. Ya, you are stupid fruit. Apa tuh? Lenga buah. Oh, no, no, you tempel-tempel. What is tempel-tempel? Pura-pura. No. Saja nih, nih, bungai-ngai cang, ci di buset cang bener, becang kalah apa nih? You know color? Hah? What is color? Color? Ya. Oh, kalah. You tuh color dan? No, warna. Oh, cenik-cenik bisa. Warna is color? Ya. Yén saput itu warnanya kuning. Yellow color. Yellow. Yén merah? Red. Hijau? Green. Oh, merah, kuning, hijau. Traffic light. Asal ngerti gitu. Saru ci antara melong-melong aja ngajain. No, no. One color without S. If you say dua, yang dua warna, two colors with S. Oh. Kalau jumlahnya satu tidak pakai S. Oh, yén besik nganggo S. Ya. Yén dua nganggo S. Ya. One color. Satu warna. Satu warna. One color. Two colors. Ya, dua warna, two colors. Modelnya? One color, two colors, three colors. Yén lima warna? Brumbuns. Hah? Brumbuns. Yén cuma cang sing. One color, two color, three color, four color, and mancawarna. Five color is ngresigana. Yes, meceru. Meceru. Meceru ngengen kuluk beleng bengkeng. Beleng bengkeng meseksek. Tapi jak seken sih bisa. Yeah, of course. Wis, ya modelnya yén jero, yén jero cang nak ngerti bedik-bedik, bahasa Inggris bedik-bedik cang ngerti. Okay, I tell you. Oh, nah. Mobil. Red. Mobil apa red? Mobil apa? Mobil car. Merah? Red. Mobil merah? Karet. Sing badingan. Ini kena badingan kelat ini. Jangan mau bading kok. Wih, kena aja mau bading bangké liwat. Sing maksudnya. Red car. Ah, red car. Oh, bahasa Inggris selalu terbalik. Apa? Mobil merah apa bahasa Inggrisnya? Apa? Namanya siapa? Oh, Gopa dapat hadiah 500 tali rupiah. Bas liu cang, Bang. Nah, begitu 5 tali dogén. Ampun. Dapat hadiah 5 tali, langsung dilipatgandakan menjadi 50. Adi yang nyawab tepuk maan 55, cang sing maan apa? Oh, ci dot ngalih pipis. No, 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 no. Nih, abus 5 tali, mani semengan ke fotokopi. Udah. Nih, fotokopi bantuan. Ya, easy. Oh, ala lo gitu. Ya, harus bisa bahasa Inggris. Karena kenapa saya belajar bahasa Inggris dan ingin mengajak adik-adik belajar bahasa Inggris? Kenapa? Karena banyak guide-guide datang dari luar yang tidak mengenal budaya kita, memberitahu yang tidak benar tentang budaya kita kepada tamu-tamu yang ada di sana. Aja, cang mah dadi guide pidan. Thank you. Cang mah dadi guide di Klungkung. Hah? Kan ada monumen di Tegal tuh. Ada tamu matakon, "Hello, sir. You know the history is the building?" Gitu. Ya. Yes, this is history. The King of Bali, the King of Bali, and the King of Lombok fighting. Gedebak gedebuk, gedebak. Gedebak gedebuk apa? Fighting, fighting. Oh, cang nak maan apa adané? Tadi itu musuh-musuh badangan aja, Cok. Tiada masalah apa aja, Cok. Ai, saya nggak tahu. Sorry. Apa? Aneh, aneh. Apa lah? Ya. Sampai mana? Ini antara bahasa Inggris ya bahasa Gamang. You and you in the speak zero you. Apa speak zero? Omong kosong. Tadi bisa omong kosong. Yes. Speak zero, omong kosong. You no speak English, you. Oke. Hello. Halo. How are you? Yeah. Aduh, ya. Apa kabar? Yeah. Apa sih tawang? Lo bahasa Inggris, oh, kan? Ya, boleh. Hello. Hello. How are you? Fine. Oh, iya. Fine. Oh, iya. How are you? Hello. Hello. Yeah. How are you? Main. Hah? Main? Hei, ya, malu, weh. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Yeah. And how are you? Yeah. Main. Main apa? Main sepeda? Hei, ya, malu, weh. Ganti, ganti. Hello. Hello. How are you? Yeah. Ut. Hah? Apa? Hei, ya, ya, awak, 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 ya, hei. Hah? Lo bawa, ya, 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 awak, awak, ya. Hello? Hello. How are you? Yeah. Ut. Ut. Mau utang. Ut, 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 ut. Abang saya itu baik. Good. Ya, 17 setuju. Lengeh, dija ada bahasa Inggris 17 setuju. Ya, nah, itu mana bahasa Inggris? Awan, Ji. Awan, ya. Bahasa Inggris setuju tuh, ya, tak apa bahasa Inggris setuju? Setuju, agree. Hah? Makanya ada persetujuan agreement. Eh, nah, itu mana bahasa Inggris? Nah, 17, salah. Setuju, awan, ya. Tengah mesti ada di waktu bupati. Makan nasi uang, nah, jalan kalau aku bedung. Di ngorang bedung tuh jelas tuh bupati. Bunyi yang ngeleng tuh kok cungih di ngorang bedung. Masa, masa Inggris. Mana ini, kami orang di bedung. Di bedung jelas tuh bupati. Masa ayo, masa, masa Inggris, setuju. Di Jawa. Ya. Nama saya satu, lo. One. Nama saya setuju, eh? Seven. Nah, ini. 17. Setuju. Oke, no what what. Hah? No what what. Apa no what what? Tidak apa-apa. Ya. M, E, E, me. Apa artinya? Mana kalau yang mana, Pak? No what what. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Ya, M, E, E, me. Artinya apa? Lah, ini tengah itu. Ih, sing ngomong awak, sing ngomong. Sing ngomong sekenang ada sesep bungut beduran. Lah, coba awak aja. Wajah yang lihat orang, ye, nak menjadi contoh yang terbaik, nak Pak Iring. Hah? Iya. Pak Iring. Coba, oh, Supak Iring, eh. Hei, nak Pak Iring, nak, oh, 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 nak dulu, nak dulu, tuh. Iya, dia ngomong lihat Google itu. Hei, oh, oh, nak dulu, eh. Oke, oke. Oh, ya, oh, ya. Eh, ya, nak dulu sih gitu. Oh, jadi izin lima macam lah ke bungut. Gini, gini. Oh, dia sesep ke bungut tu. Bungut tu mana bawa tu betul kan? Ni apa? Oh iya. Inggih, gending. Oh iya, oh iya. Eh, celepang jeriji ke bungut. Celepang, celepang. Celepang. Sudah loh. Ada sing. Bapak bungut loh. Nyinying, nyinying. Oh, apa tuh? Tinting. Ai. Nyanyang, nyanyang. Ai, nyinying. Apa tuh? Nyinying. Nyinying, nyinying. Apa tuh? Cicing. Cicing, nyinying, nyinying. Kok cang ngomong aja, ci baru 1 menit cepet tiga cang kumat. Heran cang jadi cicing, cicing rumah apa ya bungut apa nih? Ya, ini, ini, ya. Kan sing terima cang ya, ini. Yo. Ada yang lagi terima cing kan? Sing, mau yang bungut kan, Mbak, ya, ya. Mas saja, apa man bahas yang dengan bungut, cing? Wah, itu jangan, eh. Bing orang Bedu, Pok. Sing, benar-benar kan, Mbak, dia mana, ya? Maksud cing, kan? Cang umen, mang wayah, misal, mai. Man? Mang. Ya? Mang. Ini orang di Mang. Nih. Bumi Bang. Dah, ya, Mang. Weh, BENG. Bang. Dah, ya, apa lagi, Bang? B. Apa? Apa? ENG. Bang. Apa? Apa? Mang. Bos, kalau itu benar-benar kan, Bang, dia malah cang nyengok, membungut, kan, Ini Umi Mang. Iya, iya, benar, ya. Ini ngomong itu. Ini Umi Mang, tapi ini orang Bedu. Wah. Ingat, raos nak lingsir, nah. Ingat. Marot nak, oh, nengen-nengen, ini terus walek ikan. Bungut yang, oh, walek, ya. Ingat, oh, raos nak lingsir, eh. Inggih, raos nak lingsir. Ayo, kita nyumanya. Apa? Apa? Eh, apa? Yo, apa orangnya? Eh, lagi awalnya bungut, eh. Ah. Yang raos nak lingsir, eh. Inggih. Apa jenenge? Ayo, kita nyumanya. Nak lingsir di jam banyaknya. Nyek apa? Eh, cang menerjemahkan. Iya. Ayo, kita. Ya ampun. Ya ampun. Ayo, ayo, kita nyumanya. Itu sih. Hah? Ayo, kita cuma cadring sesamanta jana apa? Para jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya. Oh. Pak Un. Hah? Apa? Pak Un. Pak Tun sih, orang. Apa? Apa? Ayo, kita cuma cadring sesamanta jana apa? Para jana utama juga ya ngaran. Ya. Apa? Pak Un. Oh, Pak Un. Pak Un. Benar. Patut. Ya, Wansepon. Setuju. Kéngkén sejarah bungut jadi bisa magetep-getep. Sakit ya tengah, pokoknya mah apa cepok, ati nyusuk boleh belakang. Daripada kan sengengén. Hah? Ya iya, oh, orang ngoleh-ngoleh bungut cang sengengén. Sengengén. Fisik boleh dirubah. Materi boleh dicari. Tapi ingat, orang tulus tidak datang dua kali. Ya, penyalawi. Agus nyebut kampret, oh, wah. Agusnya tuh? Ya, ya, oh. Agusnya? Agus Bungkung. Kayaknya mah Bungkung sebelah lima. Si sing ngerti, Agusnya. Ya, ya, oh. Agusnya. Agus Bungkung. Sing uli Klungkung, uli Lombok. Oh, iya. Ya, ya, oh, sebelah lima. Oh, Agus Buntung. Lima ini tuh. Oh, iya. Jadi bungut di kuklung. Sing, tak, sing kuklung bungut jangan. Oh, iya. Nah, ada jeng. Karena itu, tapi cang sengengén. Iya, iya. Nah, ya, oh, ada kuklung bungut cang sengengén. Iya, iya. Jadi, takutnya cang omongan, kan. Ini mati aja, cing aben. Eh, enak aben cuma. Nah, ya Allah, orang kuklung bungut cang. Oh. Nah, cang sengengén. Sengengén. Takutnya cang omongan, kan. Coba nih matinya, udah cing aben. Tapi bisa nang aben, nak, ingin. Nganten. Nganten. Nganten, nganten. Oh, nggak nyuruh. Nganten. Ya, Wansepon. Setuju. Mau nganten, ya? Sekan, ada bukti. Apa? Apa? Buang. Mau nganten ben si buang sangsot kan buktinya. Adi buang ada sing cocok ya ngajak matune. Ayo, jangan ini. Udah buang lagi mana? Apa? Buang. Udah buang anaknya berjuang. Apa masalah ajak kurang sih sebenarnya? Di buang sih nganten. Payu tangan, eh, nai. Apa? Buang, eh, buang. Oh, bungkung. Ya, Wansepon. Setuju. Buang. Cing, sorry nih. Bukan sing ada sidang teka. Oh, awak sibuk, sibuk kampanye, di kantor. Dia minta bahasa sangsot. Kamu gawe, nak amat yang ngerti. Nah, yang ngangen, yang ngangen lah. Pas sing, Mang, yang sibuk, sibuk, sibuk dia, Mang. Kampanye, nah, dia aja, Mang. Ada apa, yo? Di orang gagal tuh ngilis tuh bungut. Oh, bukan gagal. Jadi orang sing ngap gagal, sing gagal. Oh, iya. Pak Mang nang inem takon engken ngap gagal, sing gagal Pak Mang, cuman uang suara. Ini nih. Udah semeton ini di bank kayaknya ini ngalih suara. Main ngalih suara, salingan dini cuma kan sih, Mang. Dalam nanti kok ikut. Iya, ada rencana nih Calonarang. Cang jumah bu ada barong minukut. Oh, ada bisa ngelah barong sini. Cang nyumbang bukannya banyak dajane barong man kone suara 1000 udah dua ngase man suara. Begitu? Tarik cang barong. Ada narik barong. Tapi sorry nah sing idang teko kan tuh. Ngam, udah ngam kawan tuh. Sing teko deh. Cang sing idang masih, Mang. Oh, aku nggak ya selokot, selokot udah. Tapi gini, Mang. Nah, dia juga beranggapan ya, jadi ya. Cang ketimbang aja. Ya, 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 cang sing teko, ya. Tapi cang penasaran sekan. Ya, ya, aman, aman, aman. Jadi semeton ini pasti penasaran. Oh, oh. Jadi cang takon. Ingat. Tapi ci sing dadi penting. Aman, udah tahun 95, cuma timpal ya, cang sing dadi penting. Bungut ci 95, ci lekat 97. Aja nguluk-nguluk deh. Ya, sekan. Aman aja, aja deh. Sing! Mana itu biasanya nih, kalau yang luang aja mak timpal. Ya, curiga, gitu. Nah, itu zamannya nih yang luang aja mak timpal, polos aja mak timpal, iya, aja deh. Sing, ya, jelek aja mak timpal, WA sing balas, telepon sing angkat, berarti udah mau ngelah. Sing gitu, maksudnya. Mereka besik itu. Ya, ya, aman, aman, aman. Ci pengantin. Mau, mau. Bungut kurenan ci, patuh kene mah. Oh, ini sing penting ini makan tuh. Aku sekalian bungut ini, Mak, abis bungut kurenan yang iya. Rame. Ini sing penting. Mas ayo, oh, ini Mak, aku nak jelema, ini Mak, aku nak jelema nang ngene. Nah, kurenan aku ini maman sih. Hah? Gua aja tak tahu, Mak, Mak, aku, no. Siapa takon besiknya lantaran ci besaut? Mak, itu, Mak, aku, no. Ci lengah. Jangan lengah. Ci mengengke ya, Mayo. Menimbang. Ci menimbang ya, Cang. Menimbang maksudnya? Itu cara ci metakon. Nah. Mengengke caranya. Nyén takon ci pasti tersinggung gitu. Nah. Nah, ci metakon. Aja, Mang. Engkén bungut kurenan ci patuh. Mau ingat. Kalau itu, nah. Dah, ci tersinggung, cang metakon, patuh apa sih? Moto, lantang ke saudara ci. Mirip? Oh, mirip. Mirip. Sing, adi bisa ci nganten di malam pertama tuh kengken. Pas malam pertama, eh? Oh. Tak jadi cang nganten. Oh. Di mana cang istirahat, dan uangnya cang malam pertama. Sing malam pertama dan tuh. Oh. Untuk ketelun. Malam pertama ci jani nganten, jani langsung peteng tuh malam pertama. Kenyal, cang, ah. Kenyal. Ah, lelah, cang, aku mau pas malam pertama, eh. Hah? Nah, langsung tambah kayak, oh, oh. Hah, apa? Hah? Lu mau kan cang malam pertama cang ajak keluar nih. Cang beli upah, sakit ya. Karena cang stres, ay. Ini apa? Ngoyong ini. Lu kan malam pertama cang ajak keluar, jangan. Ah. Tambah kayak, oh, oh. Bodoh, bodoh. Sing! Oh, oh. Apa, oh, oh? Ini, ini, oh. Oke. Yang, yang. Nyang, nyang. Oh, oh. Lama banget yang di kamar nih. Oh. Iya kan, iya kan? Yang, yang. Oh, ada nyang, nyang di kamar. Apa sih? Ini, yang, yang. Nyang, nyang. Oh, sayang. Oh. Oh, bahasa dekat tuh. Oh. Yang, yang. Oh, yang, yang. Oh, begitu. Yang, yang. En. Hah? Ini apa bentuk? Orang oh, jadi main en. Iya, aja bungut lah kosakata aneh no. Cairan, cang. Sungguh gede ya bunyi di berdiri. Coba pete-pete, atau yang siu kosakata aja aneh-aneh. Nyanya, en. Misi bang o, o. Waduh, Ratu, Betara Adi las, Betara memang maksud ini. Nih, iya. Malam pertama cang ajak. Oh, iya, iya. Duh, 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 Bapak, halo, duh. Oh, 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 oh. Yang, yang. En. Pak, halo aja, Mas. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh. Apa bentuk? Oh, oh. Kode. Oh, kode. Oh, oh, kode. Oh, oh. Joh, joh bungutnya. Yang, yang. En. Nyoh, nyoh, nyoh. Belum, belum. Lawan, yang, yang. nah, nah. Yang, yang. Nyohnya, nyohnya. Begitu. Sojak udah jangan. Iya. Nyohnya, nyohnya. Mus kan baju. Mus baju, buka baju nih. Oh, begitu. Pakaiannya lemah. Iya. Seplek. Letek. Kayak saklar. Ati bisa kayak saklar, cungih. Eh, nah, lelah. Ada sing saklar munyi selepek. Eh, apa lelah kan cuma? Onya, onya nyungih. Sombong. Tahu nak kan lelah unduk nyungih munyiné. Ada unduk. Ada weh. Yang bulu talen. Oh. Eh, unduk yang lain. Iya. Nyungih dia mesti sombong. Iya. Apa? Kuluk dekah kan, oh. Yang ngerti kuluk ci pasti bentuknya cara ci, kuluk puk. Oh, oh. Nyeng apa? Nyeng apa? Eh, mana yang ngerti kuluk, onyang masih bunyi. Wah, onyang tahu aja masih. Apa? Siap. Bunyi. Eh, bunyi, bunyi. Tapi yang siap jangan nak biasa bunyi. Eh. Bicang lah siap, padahal bunguté agak menggetep masih. Hah? Saya mengusut bunguté getep, cang. Biasa bunyiné. Oh, biasa? Eh, saya nggak siap kalian. Pak. Eh, eh, saya, saya, saya. Siap kalian. Iya. Jam 5 semangat kan, awak aja. Oh, semangat sih kau kan siap. Oh. Ini kan menjadi. Lu yang siap nih, oh, oh, oh. Eh, begitu, begitu. Ayo ngajak kuda ji, tanya sih di mana? Wah, sosok. Gigis lu ngomong. Halus. Halus, alek-alek dia nonton. Lagu kan bungut ci sing misi tepi aja los bungut ci. Ayo, jangan pel-pel aja ngomong, ah. Paham nih? Nggih. Yang orang serba lain menjadi nak wani, nak. Nggih. Di muka koran, jangan. Nggih. Pas malam pertama, oh, bohong, yang malam pertama. Ada gitu. Udah masih sap. Ada bisa. Apa, ah, bungut, jangan. Ada bisa. Belum, ini aja belum. Ini om masih sap aja, jangan. Bungutnya aja, bungut yang, oh, ada, kan, yang sing, apa bungut? Ada gitu. Ini bungut yang bawa. Oh, iya. Sap. Iya. Kalau belum sama dia kan masih sap. Maksudnya? Lihat, lihat, kan. Sap. Iya, nah, itu, nah, bener-bener, emang. Iya. Sing, cang matakon seken, makana calonarang, ya, jani kan nyenawang yang ciman boman restu di kurenan. Bener. Bung lah panak, kayaknya cari di dulung, ya, Ci. Belum, ya? Cang nyalonarang cuma. Oh, nah, yang lawak, yang. Sing, lawak, gua ada lawak, tabana kangwang, deh. Sing lucu, tapi kangwang. Lawak, iya, men. Oh. Yang mana, mana, ya? Sing. Oh, ngigel. Ngigel dari Bandung. Ngigel ini mah tebal kemar kumis sing ngerasa bungut cuman. Sing, nak anu nang nah. Ngenah. Eh, jangan kumis tekepin bungut kene kedoan to. Kumis yang ngono kepin celana abduk to lho. Ini, ini bungut yang kayak jangan naik. Sing sekan. Panas bahasa Inggris kan impal lah, meh, oh. Man? Lu mana meh bawa yang panas bahasa Inggris? Oh, yang panas bahasa apa, Man? Minum, meh. Minum apa? Lalu. Hah? Hah? Lu mau naik panas bahasa Inggris, eh? Hah? Minum mana yang bawa, eh? Minum apa? Minum lalut, kan. Tadi urutan ama. Cai, lalut kan minum lalut kan ngalah ya ipal, eh. Apa? Minum mang blend-blend. Yang blend minum. Blue Band itu nyangin roti. Ai, minum mang blend-blend. Apa, apa warna botolnya? Warna botolnya putih. Begitu. Tapi sih gambaran nao. Oh, misi gambar nangko, jus nangko. Sing Blue Band. Ai, tapi sih gambaran nao. Coba gambar nangko. Ai, nao. Oh. Oh, naga. Oh, oh, Bear Brand. Bear Brand. Oh. Yén misalnya won bayu misalnya nduk sajan, aduh, gambaran sampi minuman sampi mapalu tu apa namanya? Oh, tahu aja kok, ya. Apa? Oh, minuman ada aneh. Ada minuman, minuman lah ini. Apa? Bungut cik, kok boblos lagi gitu? Nah, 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 kalau begini gimana, weh? Nah, minum apa? Apa gimana? Minuman ane botol kaca misi sampi mapalu tu. Apa? Apa? Wah, aneh, minuman lah ini. Ratine. Oh, yang minuman lah ini. Yang saya mana ratine? Eh, dengan boy. Eh, siapa? Eh, lah, nyos. Yén ci dadi tukang promosi, bangkrut ini perusahaan. Minum lah, nak ini, nak enaknya. Ini, ini apa kita kemarin kita main dengan Ada kita? Panitia sangat luar biasa. Iya, Gumi Bang Gianyar. Lén penyapu penyanggra ni, nduk lén ci Gumi Bang. Manut yang ya, di ongos mapayah ngapi. Oh. Penyanggra luar biasa. Ente. Malah nggak yang tahu mapayah, konek yang mapayah nggak banyak okmi. Oh, udah nih, dia cuman pop mie cari sih. Kang ada sing, Kang. Oh, pop mie tuh. Hei. Mana-mana yang ngigel ngajak lu, lu nah lagi ada ibu gitu, huh? Pop. Pop mie. Apa, Bang? Nah, lama-lama. ini. Hah? Oh, Bang, ya, enak banget Pop Mie. Hah? Oh, cang sing maan Pop Mie. Cang sing maan masih. Cing, ini Pop Mie. Pop Mie. Pop Mie enak lo. Ah, mantap banget, anjing. Anak apa? Kopi. Yes, one seven. Setuju. Sekena, sekena. Nah, kayak neneknya juga macam masih ya ada penyanggra kéné, terus di bank nak lah artinya tuang. Tuh, payu ada narang itu. Ada narang nah. Ini jadi apa? Jadi, Bandung. Bandung. Orang dong ini. Cang. Nah, coba nih. Latihan dulu. Di Bandung. Eh, ini, ini. Ah, ini. Bandung. Bandung, Bandung. Bandung. Sungsel, ya. Ané nebak-nebak tuh. Ajit, play. Undong, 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 undong. Oh, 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 oh. Apa? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Lu nak kayak gamelan benci cungi. Lu nak gamelan di mana? Oh, ini bunyinya. Oh, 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 oh. Ini masalah. Apa? Ini, ini. Tuh, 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 walau bunyi. Oh. Oh, kalau mau gulu. Oh, kuat kita kacau-kacau lagi kayak ada. Saut, saut. Oh, kan. Tadi apa orang? Saut nih, kan punya Bandung nih. Ada, yo. Ulang, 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 ulang. Walu nateng dirah, tas karo maguna. Ingat kan, Cang? Walu nata. Oh, ulang, ulang, ulang. Tas karo maguna. EN. Adi EN. Cek kita saut Bandung nih. Adén ci malam pertama nih. Mas, mana lawan? Antos anu, antos. Weh. Mungkin nama siap apa EN? Tas karo maguna. Walu nata. Walu nata. Walu nata. Itu walu nata nih. Jika layah ke pasang Bandung nih. Nak menurut Pak Dek, walu nata. Sing walu nata, sing. Men. Walu nata. Lo, lo, walu nata. Ah, Pak, untung, untung. Ci sing bisa dari apa bisa? Ngerangda sih cocok, pang saru bungutné. Ah, mau apa sih kena? Ajak telu sesuun telu cuma. Ya. Warnané barak, warnané selem. Selem. Begitu putih, ciné putih. Ya. Oh. Ingat. Kau bunyi kelirik kau. Wéh, sing Donald bébék. Rangda nih. Ya, Rangda, eh. Manusia. Manguho. Ini caranya. Ya, ya, Rangda, ya, Rangda, eh. Iya. Jangan. Iya. Nyong, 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 nyong. Iya, Rangda, kencang. Yang malu, yang malu. Iya. Apa aja telat kan, kena tuh. Bener. Oh, setiap penuh, kena tuh. Pas ini rasanya. Iya. Sabiang keringat. Sabiang keringat. Biang keringat. Sisa. Oh, yang di bangkiang sabiang di bawah itu dukung biang ini, Mas. Coba aja. Sabiang keringat. Sing misi biang keringat, misi sabiang, sade, satu. Maunya nak pasti bocor latihannya, latihan menggambar. Oh, iya, iya. Tiga, tiga, ya, lu, tiga, lu. Ayo, kita mulai tabuh kedua, ketiga, keempat, dan kelima. Nyoh, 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 nyoh. Ya. Bengket itu. Hah? Ayo. Lu udah baju, ulang, ulang. Lu baju. Nyoh, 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 nyoh. Wéh, tadi kayaknya lu baju tuh nih. Lé. Jabler. Dang, dang, jabang. Pacaran sini ngalor angin. Oke, kan tinggal baju tuh. Jak kayang baju, kayang bungut, cak mapelilit, oh, yo. Eh, melipat bunyinya itu kan, ya. Sisa, yo, pilih. Soalnya boleh tau. Buka, buka. Iya, aja. Apa aja? Ini nyelok usong, nyinying kok. Eh, sing nyinying. Ya, buka, buka. Oh. Bungut. Apa orang-orang bungut? Jangan-jangan bungut ci pelih masang tuh. Eh, sing pelih masang bungut tuh. Bungut ada orang ngelah eneng kan nyawain. Weh. Ada lah. Ini gede bungut. Nyawain ya. Iya. Apa sih eneng kan? Ane cek. Enak itu. Hale hema kolintaran, nyamenanyutan hati, lemu bayo ae, omang e obae. Bungutne sing praga. Eh, apa tuh yang lagu apa? Apa? Ada cang sing cing lah tuh. Cang lah tuh. Panak cang setiap mata masuk semengan uli di Tabanan ke Denpasar tuh. Oh. Deh. Halis, ane tuh, tuh apa? Jumah kan lian gini, jumah kan lian gini. Iya. Oh, aduh, ini, aduh, ini, oh, sambil mau jalan masuk, jalan liu. Iya. Bungutne madonintaran kenyemne ngedegin basah, munyine ngae inguh, mae ok bagus. Bungut bekecot. Itu, eh. Ayo, sekarang apa nih, Ang? Ini apa nih, Ang? Apa? Apa? Ini anaknya mulut, di usahaan apa yang lagu, Cang, eh? Baca di ukes, wajib A, S. Terus apa S? Sek, yo. Ayo, man, pes. Ayo. Udah. Nah, yang apa yang lagu, Cang, eh? Hah? Baca di ukes, wajib A, S. Bro, pupis 2 juta beli yang es. Ai. Man? Bah, wajib A, S. Jangan macam yo. Cash. Oh. Oke. Il, il. Oh. Il. Cash apa cicil sebenarnya? Il, il. Il, il, il. Deal. Ah, il. Oke, deal. Terus wajib A, S, il. Nyeh, nyin. Oh, nyeh. Eh, eh, kamu gimana? Hale hema onin awan. Mak, ye. Hale semadon. Eh, Bang. Pelit, pelit, pelit. Ada pelit? Pelit, pelit. Oh, benar, tuh. Pelit, pelit, pelit. Ngualek aja kedeknya. Ayo, pelit, pelit. Benar. Hale hema onin awan. Hale semadon intaran. Benar. Pelit, pelit, pelit. Hale semadon. Pelit, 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 pelit. Belum, belum, belum. Saya ngerti tuh. Belum. Coba ulang. Ale hema onin awan. Ale hema onin awan. Harus sungih sama gini. Bahaya sih. Ya, marilah semuanya yang berada di sini nyungih bersama. Onyo paksa ci cungih, lu nak tu satu angan jani lagu harus ijo. Bumi ya berhubung. Ijo nih. Di Medang Kemulan. Cakawak. Ci bungut, ci. Ah. Terus si nawang satu sama takon. Udah ini dia. Ya udah kali ya, belas ya. Ya, en. Cuma ini dia aja masuk. Ya, ini mah jauh, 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 jauh. Sing, ya, nama takon di Joko nih rago janine. Apa? Ternyata rago to ado di bank. Sing sekarang rago awal. Oh, beda takon. Dia banyak takon sing ngerti nak nyanyi. Jak, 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 takon. Nah. Eh, foto, takon, malah si otak bubuh sama dia. Bapak? Apa? Wih, ada apa? Apa? Apa kan ada? Halo, halo. Bungut sih. Apa? Ada apa, Maro? Ah. En. Eh? Kan apa, Maro? Apa? Mu, mu. Oh, mu, mu. Nya jadi orang mu, mu. Eh, ini kan apa? Oh. Mu, mu. En. En. Ini apa? Mesti saya nawang sih kata satu, dia udah komplain. Oh iya, mana kok? Mu, mu. En. Nah, iya, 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 mu. Lo mau? Iya, iya, lo mau? Nanya, nanya, nanya. Warung lah, oh, yang itu, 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 lah. Ayo nangko. Eh, betawa. Ijo. Ijo. Getep cang bungut. Aduh, rago dini di jagat Sukawati. Ngiring Ida Anom Sirikan. Sudah di apa? Jadi Pandu malu ngangko lagi. Siap, Ci Mang, siap, Nang. Paeh, yang itu paeh. Apa? Punya ke pasih. Kan paeh. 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 Oh, yo. Paeh. Jani betangkil ring ajeng Ida. Ini Gusti Patih, paling iban ci tongos. Nyok, nyok.